rumah panjai kitai. Ya tabi peninga selamat kitai betemu baru ke taun tu dalam program pengingat tuai cherita Empari Tempan Besi ba tusun ti ke 39. Ya dua hari kitai udah masuk ngagai taun baru taun 2021. Nya ku arap ke Laban tu taun baru nyati kitai pan mega baru betambah rindu betambah kuat tambah kering agi kitai begulai begempung enggau pangan diri lebih agi ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu ari diatu ba taun baru taun 21 tu. Ya nya alai nya meh sampi aku dulu sebedau aku berengkah becerita ngagai kita nampung cerita empari tu. Berengkah ari tusun ke 39 dikena kitai ngepun ke taun tu. Okey. Nya alai aku datai baru baka selama lalu minggu nyen tadi kita udah ninga ke cerita tu ba senentang bala sida Bujang Renggan ke deka ngatur sida rebak sekaban ke jadi enggau pangan diri iya nya sapa jadi enggau sapa. Nyadi iya ke bendar tadi sida nya ku jerita nadai tentu orang bukai sida nya agi diri betunggal agi diri mipar sida nya. Nyadi Bujang Kalong ngasuh sida iya enda tau enda ngiga tawing entara sida iya empu ngambi ke bisi niri ke ruang bilik beranak betelesak lalu ngisi menua nya. Laban menua nya agi puang nadai orang. Nyadi rumah sida ne agi baru ne laban ne tak baru tembu digaga tadi lapan pintu. Lebuh ke begiga entara sida sama sida sapa ke jadi enggau anu tu sapa ke jadi enggau anu nya. Dia sida tak nyau asai ke enggai nyadi asai ne geli ati enda nemu bagi ni ka patut ditangkup diri. Tang taja pia nyau ke puas puas udah nya tadi sida ke beperening beperening pangan diri tuchum tuchum lalu mulut enda agi nyebut enda kempang dia dinaga lalu bejaku. Mansut ka penemu iya. Sebedau nya dia naga dulu berandau enggau Bujang Rengan seruai Baji. Nyadi Empari madah kediri enda ibuh enggau sida iya mutus ke nya laban nya penemu orang ke tuai. Pia ku iya. Iya madah kediri enta enda mantah sapa sida ke jadi enggau pangan diri asal sida nya ulih begulai diri melaki bini. Pia ku Empari tu bejaku enggau sida iya. Naga Bujang Rengan enggau Baji perlu berunding kediri. Nyau ke pepuas sida ke mansut ke jalai ke patut kena betampil ke sida nya dia sida lalu sama setuju ka siti penemu ya ta. Taja pia sebedau pengawa nya dikereja sida iya dia naga deka nundi sida iya dulu ngena siti ari uti kiti iban meh nya. Selalu pengawa tu dikereja orang suba tang tu nya tundi uti tang iya amat taja iya nya tadi pengawa tu baka ka uhh nama nya ukai utai ka munyi ku jaku orang putih dah ukai utai ka serious pengawa nya tang iya kena bebuti betundi tang amat dikereja kitai Iban maya tu meh nya diatu pun agi pelaba aku tu kata jarang jarang orang ngereja pengawa tu nya tadi. Lebih agi uhh pengawa tu nya ke lelaki kitai ke laki aku ampit suba gaga sindai ngereja pengawa tu deh. Kitai lelaki tau ka iya. Nguji ngiga indu iya ke bini ari ke malu tutup tauka pala buah rampu tauka buah entimun nya tadi. Nah bisi bisi mansa ati kita tu bisi kita udah kala ngereja pengawa tu tauka ninga bala apai indai aki ini kita ngusi kita cherita tu. Nyadi keto ku iya pia ke tunga pala entimun tauka pala rampu nya tadi pelanting tunga kia meh menua indu ke deka jadi enggau kitai. Pia ku main tu au main tu. Nyadi buah rampu buah entimun nya dah musin buah rampu kelia nadai pengawa bukai enti buah rampu nya kelalu mayuh dah. Kena betundi nya sambil ke makai iya dah kena bebuti ngan pangan diri. Di nya sayat deh pala buah rampu nya tadi dah papal deh buah iya. Nama nya muak ngagai tampuk iya nya. Nya ke dikena kitai au. Udah nya tadi pala ke disayat tisian nuan nya tadi uhh lalu pangai ke dek ba abi ke disayat nya tadi tang iya diterentang ke ukai tungkup uhh. Udah nya kitai nya tadi lalu malu pala iya ke udah disayat ditisir nya tadi anau udu mega enggai ke ti pecah kitai sama nemu berampu kai kering neh. Palu deh enda udu lebuh deh palu deh ukai enda tutup nya tadi tauka pala berampu nya ukai enda engkechit iya dah laban nya licin ba senentang nya. Tang deh besampi dulu pia ko iya besampi dulu. Jadi nuan nya besampi uhh munyi tu ku jaku sampi kitai nya tadi deh berampu enti iya enti iya nuan empu. Tu deh berampu uji padah ka aku tunga kini ka indu ka enggau aku jadi. Pia iya enti tuan lelaki. Jadi enti iya indu tadi munyi nya ga deh tutup berampu uji padah ka aku kini ka tunga menua ka alai uhh laki aku diau. Pia ga enti kitai indu. Lalu enti orang bukai malu nya tadi baka engku suba dah nyu mansut cerita diri empu tu ngagai kita au laban tu nya. Nadai nadai ngawa nadai ngachau tu pengamat enggau pemula kitai enda nemu tai jaku tundi mih ku enda begagai. Enda indai ku madah deh tutu berampu uji padah ka aku kini ka anak ku tu bebini dini alai menua menantu aku tu ila pia ku iya nya tadi. Bala bukai nya tadi alung kakak ketawa aku tu tuchum tuchum iya uhh kinya ku iya nya alai depa lalu engkechit. Tampuk rambu nya tadi dah. Iya adi malu anang da tisi tengah tengah laban ti da tisi enda asi iya laban ti palu di tisi sepiak iya mesti ngekechit ngagai tisi sepiak. Nya alai enda asi ku jaku kitai dah. Nya alai udah nya tadi palu enda ibuh meh ku madah ke kini ke tunga tutup uhh buah rambu nya tadi. Tang masa asai sepiak aku lebuh aku nyau berunding udah nya deh lebuh udah bisi tawing bisi bini udah nya asai asai ke betul. Tutup buah rampu nyau kechit suba deh penunga iya. Tang kitai enda nemu sapa idup ka enggau kitai jadi. Semina kitai nemu tunga kini. Nya ku iya ji kita nguji neh ti maya kita makai buah rampu okay. Iya nya alai baka nya ku main tu uhh peninga mayuh ngambi ka kita nya tau nguji kena kita bebuti betundi. Jangka ku bansa kitai Iban engka ka. Enda ku umbai nemu semua ne nya semua nemu magang tang bisi bisi kala mansa utai beketu aki ini tu tadi ya. Baka nya ko utai tu nyukaka uhh digaga baji sida naga sida bujang renggan tu tadi pelaba aku. Jadi udah nya sida tu tadi dah sida nya tadi sida ke indu lima iku nya tadi lalu diasuh sida iya duduk berintai umbas iya penyauh takah ngan pangan diri. Aaa udah nya sida ke lelaki nya tadi siku siku dulu diasuh duduk megai sigi buah rampu iya ke udah dipilih sida iya empu dah. Nyadi pala tauka tutup buah rampu nya tadi udah diparas lalu ditutup aaa di terentang ka atas buah rampu nya empu. Nya ku iya. Nya alai bujang renggan enggau sida ke laki bukai eh ke dia tadi deka besilih silih malu tutup pala buah rampu nya tadi ngena uhh duku ke dikena sida iya maras pala buah rampu nya tadi. Sebarang sapa indu iya ke kena tuju tutup buah rampu tadi munyi ku aku nya meh indu jadi enggau lelaki ke megai. Buah rampu nya tadi ngena kedua-dua jari iya. Nyadi sebedau orang malu tutup tauka kepala buah entimun buah rampu nya tadi dia sida besampi dulu. Nyadi laki nama nya leka sampi sida munyi ku aku tadi kurang lebih uhh munyi ku udah sebut aku tadi tang bisi ga orang ngaga iya manah agi didinga. Nyadi beketu ku gaga sida dia. Ayun ayun ditutup buan timun palu palu ditutup buah rampu kia diengkechit labuh terjun kia meh aku ngiga indu ambi ke bini sulu ati begulai sejalai enda leju idup sekunsi datai ke parai. Pia ko tadi leka utai nya deh landik agi ngadu ke nyawa iya manah agi munyi nya tadi timang iya kena nimang. Pala berampu nya tadi. Aaa sampi orang ke malu iya nya. Tang enti iya dikena nundi sida ke indu dia disampi iya nya tadi bisi lain mimit nyadi munyi tu ku iya. Ayun ayun ditutup entimun palu palu ditutup rampu sapa lelaki alai diterengkah labuh terjun. Asuh yan muai ngundang aku kitu ngambi aku ka bini sulu ati segulai sejalai enda leju idup sekunsi datai ka parai. Pia ku iya bisi kita berati ke bida tu tadi jadi ngi orang laki iya minta tunjuk ka tutup rampu nya tadi kini ke tunga nama nya indu ka. Ke bini iya ke nya nyadi enggau orang indu uhh timang iya tadi ngasuh buah rampu nya ngangau ke orang lelaki iya ke nama nya ka jadi enggau iya bedau temu meh iya reti ne tadi ngasuh lelaki nya datai ke iya. Enti iya baka ba leka renung nya orang ke berenung baka tunga ngagai menua orang ke Saribas ke orang ke Saratok tu pengawa orang indu kelia nerebai ke rampang bungai ke nya ku nya tadi iya ke sama nya sama tang tu enda tutup rampu nerebai ke rampang bungai pan baka nya mung nya awak ka bau bungai nya tadi tak ngaba deh sampi ka indu nya besampi deh sampi indu nya tadi awak ke lelaki iya ka tesium ke bau rampang bungai nya. Ti ngat ke alu datai alu ngundang iya alu ngabas iya. Nya ku tuju iya tadi aaa ya. Nyelai siti ri main asal kitai ke tau deh kena kitai bebuti betundi nyamai ne begagai enggau pangan diri neh ya. Idup ke baru nya enti kita nyenda nemu. Okey pia ku sampi ayun tutup entimun tu tadi enti orang nya indu. Udah nya baru orang malu tutup nya tadi ngenyit ba tengah-tengah. Sekali aja iya ngena lungga tauka duku ke kena ngerat pala bon timun tauka buah rampu nya tadi. Nyadi ku orang kelia dah main ayun-ayun tutup entimun palu-palu tutup rampu tu. Endang bepun ari pengawa sida naga tu suba iya ke mengkang dikena kitai beduan pangan diri tauka nguji diri empu. Kini ke tunga indu tauka lelaki ke dep pelaba ke jadi enggau kitai. Aaa pia ku iya enti kita ke dara ninga cherita tu kita ke bujang uji udah tu legi au. Nyadi main tu tadi selalu dikereja sida tuai dikena sida beduan kitai. Kini tunga lelaki tauka indu ke deka jadi ngurang ke keduan sida nya tadi. Tu beduan ku aku ukai beduan jai tu dak betuan nama nya beduan rindu betundi. Ya tebal agi dikereja orang maya musim buah rampu tauka maya buah entimun munyi ku tadi okey. Nya alai nyau pulai ngagai cherita kitai tu tadi lah. Nama dah nyau bekelekik sida sebuat bepalu ke tutup pala buah rampu nya tadi. Iya bebuti iya enda ga pengawa nya. Ku jerita laban utai nya sigi udah chukup disampi ke sida iya kini. Petara bisi ninga engkalung bisi nulung kini. Dia deh tiap kali tutup buah rampu nya tadi da palu dia iya tak pelanting lalu terengkah betul-betul ba semak patung indu ke dituju nya tadi. Mimit nadai meh jauh ke bukai ke. Udah nya uhh dia sida sebuat lalu sama beperening pangan diri baru udah nya. Sebarang ke malu udah nemu tawing diri tadi ari nyeling-nyeling baru ne nemu ne. Enda tentu berani merening mua pangan diri. Ukai ukai reti nya enda rindu ukai reti nya takut enda malu. Malu ke nya meh nya tadi udah nemu sanu nya engku pia mereti tadi. Nya alai ari utai ke diperati ke sida naga dia sida iya meda sida lima pasang nya tadi. Baka ke puas ati magang enggau tawing pangan diri empu ke dipilih ngena chara ayun-ayun buah entimun palu-palu buah rampu nya tadi. Semina tudah chala ke nadai tawing. Taja pia iya depeda enda ringat tak sama begau ketawa ke pengawa tauka uti sida sebuat ke disabung jadi enggau pangan diri nya tadi ngena main nya meh ayun-ayun tutup entimun palu-palu tutup rampu nya tadi. Nyadi nadai madah ke nama sida nya siku-siku ditu dah iya ke begulai enggau pangan diri. Udah nya tadi laban ne sida ke indu enda temu nama sida nya uhh kelimpah ari chala ke dikingat ke ba cherita tu. Nyadi tadi ku ati sida naga enggau Bujang Renggan udah sida ke betundi ngena tutup buah rampu nya tadi nya baru sida iya deka ngena atur ke menyana agi iya ke enda ngaruh deka kena betampil beringgap ke sida lima pasang nya tadi. Tang lebuh nyau meda sida nya tak nyau sama bela puas ati deh setuju meh nya tadi deh. Dia dinaga seduai Bujang Renggan lalu berunding nentu ke nya ba sida iya empu. Enti asai sida tak sama nadai bantah. Lalu sama setuju deka begulai diri melaki bini nitihka pengawa ke udah dikereja sida iya ngena jalai tundi enggau tutup buah rampu nya tadi. Taja pia bebuti gamal dia atur ti deka dikena sida dudi nya enda ibuh dikereja pia ku penemu seduai nya tadi. Ari nya tadi dia naga bejaku baru nya alai. Pengawa kitai tu tadi iya bebuti iya enda peda kita. Kebuah pia kenuai unggal apai wat empari tadi. Mai kita sama ketawa sama ngelantang ka ati kitai dulu ngambi ka kita nadai pengerawan enda nangi enda malu enda takut lebuh ke begulai ngan pangan diri. Nyadi diatu kami deka nanya kita kati ku asai ba ati kita empu deh. Ba tubuh kita din. Setuju tau ke bisi bantah dalam ati kita utai ke udah nyadi tu tadi. Pia ku naga bejaku. Peda lalu tuchum, tuchum baru ke sida sepuluh nya tadi weh. Sama enda memunyi magang. Tang mengkang bejeli-jeling enggau pangan diri. Enti nyaut enda ga nyaut jaku naga nya tadi. Nai kati wai. Kitai ke indu nya anang enda bejaku kan enti asai bisi utai nya enda betul bantah ba ati kitai. Pia ku inya bejaku ngan bala sida ke indu. Enda ga sida iya memunyi tak majak tuchum-tuchum ka megai tutup buah rampu ka pelanting ngagai patung sida nya tadi nih. Emm nya sida ke indu enda munyi unggal. Ni kita ke laki dah. Kita lima dah. Kati asai ba ati kita enggau. Pia ku naga nanya reba. Enda ke tudah reba tu munyi gamal iya ka tuchum ka enda tudah ke reba kitai tu munya weh. Tak ngai tentu nyadi gamal iya duduk tak kasak-kasak. Nyangka nya meda sida sebuat tadi nyau sama enda pansut ke jaku magang meh nya kini. Dia dichala ada ngunjur kaki iya, iya perlu narit baku pinang. Nyengkau iya daun sirih. Ambi iya kapu tudah tuai perlu ngilum pinang iya tadi. Chala tu tadi. Japai iya sesirap pinang. Lalu netegam iya sama begulai enggau ilum sirih nya tadi. Udah nya baru iya bejaku dinga tenyungkuam kenu nyawa chala tu suba. Nadai nya mayuh agi di petalat ka kita di wai naga enggau semua kitai ke ditu. Awak ka aku mutus ka penemu sida iya laban aku ke pemadu tuai ke kami sebala. Indah ngelama tu aku meh ke endur sida iya betanya. Pia ku tudah chala weh sambil memuril darah pinang iya ke pansut ari mulut iya nya tadi. Aa ninga nya dia sida naga lalu enda munyi. Peda aku utai ke udah dikereja kitai tadi betul diterima dipesetuju ke sida magang taja pa nya utai kitai. Nya alai enda ibuh dadu ke ngena pengawa bukai. Udah meh nya ba penemu aku laban ari perati aku sida nya enda sigi aruh betampil enggau pangan diri deh. Udah tu ti utai bisi kena kitai ngerami kena kitai nyentuk ke iya mantup ke iya ni ku kitai mengatur iya ga. Nya alai aku mutus ke penemu udah metu apai geruna. Temu ku pengawa kitai tu anang ti benten ti agi nadai utai da enti kitai nya enda patut pengawa tu lama deh. Sida kami tu tadi nya nadai patut betalat utai nya kami tu sekaban diri betunggal magang kami tu diri sebilik. Pia ku tudah chala wai ne. Nyi nya penemu wai chala. Setuju kitai ke jaku iya nya. Pia ku naga ka nanya sida dia tadi lebih agi sida ke disabung jadi nya. Nyau ke lama lama udah nya nya baru rebak bejaku. Asai sepi aku udah meh pengawa kitai tu dah. Engka nadai kami sebuat tu ke enda setuju enggau pilih pala buah rampu nya tadi. Pia ku tudah tuai. Nya meh sida sebuat ne tadi nyung kakah ketawa baru ninga jaku pilih pala buah rampu nya tadi nya. Iri nya ga nunjuk ke sida ni indu ke sida enggau enggau sida jadi neh. Nya alai udah ninga saut rebak nya tadi dia naga pelalu ngeraup semua penemu sida iya lalu madah ke pengawa sida nya ditetap ke baka nya. Emm. Reti nya jadi meh sida diri melaki bini lima iku nya tadi ngena atur ayun-ayun buah entimun palu-palu buah rampu nya tadi. Nya alai tu mah ku orang ke tuai pun iya kiti Iban kelia nemu ngena main nya laban ne bala sida naga ke ngereja nya nitih ke cherita tu tadi. Okay. Au dinya tadi nama deh jadi meh sida nya nyau nemu tawing diri empu dinya tadi wai. Nyadi tudah chala ku jerita iya diau nyemilik rebak seruai bini iya laban rebak tu endang sigi ipar iya. Bini rebak nya endang menyadi iya. Tang uhh mati dibunuh bala sida tali lebuh sida ke ngayau ngalah ke menua lama sida din suba. Alai meda sida yen tadi nyudah jenuh magang dia Bujang Renggan pan lalu ngasuh empari tu nangkap manok nya. Dom uji dik nangkap manok kitai dalam sangkar dia ngambi ke bisi kena aya dik. Apai geruna nya miau sida iya. Pia ko Bujang Renggan madah ke anak iya empari. Ninga nya dia tunah empari perlu bugui guai ka nangkap siku manok lanjau ijau belalat. Ari dalam sangkar ngambi ke kena miau sida ke baru udah disabung jadi nyen tadi. uhh Meda baka nya dia sida inya sida sina icha pan lalu angkat mega uhh bekauk kai tuak ari dalam tajau. Kai nya baka ke nadai ga tuak sida tadi. Endang semampai bisi belama. Sekumbang sida ke udah begulai dia sida tiga nya endang enda pungkang manduk lebih agi tinggal sida empari ke bebalas ngagai menua munsuh suba. Laban sida endang nemu ne lebuh ke pulai nya hari nyin pia ku ati sida tadi sida iya endang sigi beguna ke mayuh bendar tuak. Nyadi hari maya nya empai ga jauh malam. Kira iya pemanah iya meh ku jerita. Ti baka jam kitai ditu kurang lebih iya pukul sepuluh pia meh nya kini malam hari dah sida ke betundi ngena buah rampu tu tadi. Nya alai enda lama dunya peda datai empari megai manok. Nyah aya anu ensai ke dia leka biau deh neh kena miau sida aya sak ibu tu ngambi ke pengawa sida iya ada. Nemu kitai pia ku Empari ketawa sambil nundi bala ibu enggau aya iya ke udah disabung jadi lemai nya tadi. Ngumba ke naga weh baka ke ka lembau-lembau ke. Iya tu tadi miau sida nya mar ga orang mayuh penemu orang lemambang tu dah. Ukai nya nyamai ngasuh ko deh. Iya ukai nya iya tu nya orang dalam penemu sigi pia sigi lubah pansut enda baka kitai ke enda nemu. Kitai ke enda nemu tu sigi kecul-kecul utai nya iya kecul-kecul pansut tak nadai isi ke nya ku nya ba kitai ke enda nemu ku aku. Eh anang mayuh jaku deh unggal. Sapa agi enti deh enda. Kami bukai tu sigi enda ulih nangkup pengawa nya. Engka munggal baji ke ne pia ku Bujang Rengan bejaku ne nya. Enda aku ke main aku enti biau nya. Ti bisi orang mati benung da sengai asuh kita ambi pala orang nya. Nya baru aku ada mekecit ne ibuh dasuh kita nya. Pia ku saut baji weh agi ngingat kediri ke udah mumpung pala apai tali benung da sengai orang mati deruai nya. Apu amat nya bakih. Aku sigi arap endar ke dik. Pia ku tudah reba nyaut baji nya tadi. Nyau begau diri ke sida ketawa diau di nya tadi. Empari lalu nyuak ke manuk nya ngagai aya iya naga. Tak semadi metuat aku ti biau melaki bini enda tentu berapa iga aku tu. Enda baka miau piring kena mantai ke pengaruh ka kurang benih aku tu. Pia deh ko tudah naga tu tadi madah ke empari. Nemu kami aya jaku nuan nya. Ruas ti berisi ai sigi enda munyi. Puang iya nya baru iya nyaris munyi sengketung. Pia ko empari ga nundi aya iya naga. Eh sebut dia maya nyusin asai ati tu ka ninga keleka biau uhh sida aya enggau ibu ke baru udah jadi nyen tadi. Lagi aku meh nyeradak kai tuak semangkuk dia. Ku empari ga bejaku wai ngansak aya iya naga nyen tadi neh nyebut leka biau ngagai nama nya dikena miau sida ke udah disabung laki bini tadi. Eh apa kita uji sadung dulu tuak kita nyunggal. Nyu nitik ari ur tu. Meda nya udah dayan ke dia ku Bujang Rengat bejaku enggau Baji. Baji perlu angkat meda nya tadi. Em lalu nyadung ai tuak ngagai semua sida ke dia indu lelaki diberi iya magang. Aaa nya unggal biau kitai beri nama agi ngambi ke utai ke pansut agi nya. Adam sepur ari mulut iya. Buji kitai tu agu enda nemu utai bansa nya. Pia ke Bujang Rengan ke ngangkat ngangkat ke naga Pai Geruna nya tadi. Peda kenu ada mesai ga ketawa naga ninga jaku Bujang Rengan nya tadi. Unggal sigi nemu endar enti murus-murus belakang pangan diri. Pia ke tudah naga ga nyaut Bujang Rengan. Nai ukai nya bula dunggal. Nyamai purus aku enda meh nyamai purus indai geruna. Pia ku rengan nya tadi ga nundi naga wai lalu ngerampit sina indai geruna. Eii dinga dapai wan empari enggai enda ngerampit kitai. Di legi tasak ngena tuak nya deh legi. Awak ke din sepi asai mua deh basah. Nya baru deh. Nemu diri deh dah ngasur ke diri baka keli kena tubai deh legi nama ke udah ngasur ke diri ngena tuak nya ku sina indai geruna bini naga tadi nyaut Bujang Renggan. Tau ai ku iya nguing agi injau meda siku nya nyau nyelekai nyelekai ketawa ninga uti seduai nya eii peneka di weh amai medi tetasak ke iya pia ku injau nyaut udah nya tadi. Nama kitai tu tenyu chapuh diri. Tudah apai geruna ke deka bebiau lalu enda senda kami tu ke nyuka ninga leka beliau orang. Ku tudah Icha bejaku ai. Icha bini Baji nadai entu bejaku iga orang indu nya dah. Tak ketawa ketawa selama-lemai nya ke ketawa nya baru iya ninga jaku orang ke mayuh macham. Amai kan eh nyau lelak aya nya puas bediri megai manok. Peda kita nya nyi mirah tisi langit pia ke tudah empari sida perlu ketawa baru amat ga mua tudah naga laban kumbas iya pemurak naga tudah. Amat ti nyau chinang mua iya pending iya udah di. Nama nya tadi au ukai semina mua chechindang pending iya. Chechindang meh peda sida iya laban ke udah ditumi sida ngena tuak tadi dah. Anang guai dulu meh ku iya bejaku. Uji sida sepuluh ke deka dibiau nya. Asuh begari dulu sida nya. Nya baru iya nya tadi. Manding da peda kitai duduk atas tawak ba tengah-tengah nya dia lagi. Nya meh kinya orang bebiau baru jadi melaki bini. Pia ku inya ga. Apo amat nya enti pia indai mempari. Pia ku laki iya. Bah angkat dulu kitai begari ke bilik kin ka. Kita nya lebih agi kita ke baru jadi lemai tu. Ukai nya mimit ga gari kami nya dia. Tak pemilih kita nya ni iya chukup ku kita. Tau kena magang nya dia anang memalu kita masuk ke nya. Milih kediri nya dia anang nangi anang takut kita. Engki tai nya unggal. Ku Buya Rengan madah ke sida rebak sida ke indu-indu nya tadi. Nya alai meda baka nya dia baji lalu mai sida ke laki ngiga ngepan lelaki lalu inya mai sida ke indu ngiga ngepan indu iya ke dikena sida iya ngambi ke manding agi lebuh ke dibiau naga lagi. Iya. Neh nya naka tusun ti ke 39 ke sekali tu kena ke ti ngepun ke taun baru 2021. Ba cherita empari tempan besi enda semia makai tulang. Ok ngetu ditu dulu kitai neh ninga ka nama nya cherita empari tu. Minggu ba tusun ka datai nya ila tusun 40 kitai ninga ka bekeni ku sida tu nemu nya nyadi bebiau nemu enda kini. Ok mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang kadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke ke ngelamai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban.